Jani siu mas déwata né pang nawang déwa. Ayo, ini kas mas kakak. Sing buang né bakal megat bang déwa. Papan agung dosa kurang pati. Oh, itu, Pak. Papan gedé pelih déwa kabéh lagi. Boleh kan? Kalau ada boleh. Hei! Rengan kita mangké. Reh, kena kasih dia. Wan pariwané waras. Mungkin kesaktian jadi, ya, kan? Manjing Sang Hyang Kalantaka mari kana ngarasina. Wacian kerja. Bisa aja orang. Ayo, saya. Luir kabinawa kawisayan musim. Yé, Dalem Dukut, Dalem Dukut, Déwa. Apa katon ento? Uli saka pikiran sira? Ilmu. Tolih, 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 apa iwas pamurtian wakéné buka jani? Dalem Dukut. Apa ing ulun sampun maweh panutan? Maring Hyang Hyanging Durga Birawi. Mapan suba maan panugrahan Hyang Birawi. Maring kabenyanku, maring pucak meni. Mangkana juga, aku paweh panugrahan maring Dalem Sawah. Sami pamemang panugrahan niki, Panawang. Matemahan Durga Murti nekane. Panugrahan Déwa Durga Murti, Panawang. Adi ampun apa tetep kayake. Wih, wih, ker, di depan Déwa jani mikir. Mangkana mabener kaya-kaya sojan keliwat. Wih, yang unduk to saja, mula saja apa disedoan Déwa. Kita mamurti munadi Durga Murti. Dadi Durga Murti. Aweh panugrahan. Boleh panugrahan Ida Sang Aring di Kéwala kita. Apané ulun? Sampun prapta mawit panjenengan pustaka Ratna Kencana. Sampun matur. Iya, iya, teki merjaya jenengan. Sing nyuwun bakal mancut angken dewa, né? Kéné nah. Makelo waké makancing di kandangé, lan jani pada kanjena. Nah. Pang sing bocor. Dalem Dukut mai nakan ngetokan pati. Lan jani mulia. Di antara siap lan pada kanjenan. Wah. Pada bentetan. Pang sing lionan raos. Ya, pada. Mati. Ini jero. Dalem Dukut. Yé, Dalem Dukut di Déwa. Menawa kita sampun pepek ikanan Siwa Dwaraka. Mirip suba pek isin polon di déwané mirip suba bek. Menawa ketika sampun angel di kanakane. Mirip suba merasa tua ke keneh i déwa awané nuka déwa. Lacang kita prapta maring sira. Mai ngejot akéh, nah. Yan tuning kita kawila. Nah. Enak cinta bakal kawisayan. Yén kéto pun nagih déwa, nah, dédéng aku bisa déwa. Yang dijak tu. Dijak kena déwa. Yang jiwa. Nah, di kawan. Yang depan. Depan. Yang empat. Yang enam. Lumayan. Ih, antian muntah kerodan pesini dalam. Ya, ada sini aja. Apa katon désa sira ya kecil kan? Makadiang punapa kita lauh-lauh? Menawa ana godana dateng ing kéné. Sané mangkin wau satia sawiji kayun kita. Wata-wata sepisanan kini mangkin. Oh, ningalkan Sang Hyang Dadi. Umadagaken Sang Hyang Catur Winasa. Sang Hyang Panca Maha Buta. Asta Buta, Asta Pada Buta, Asta Dasa Pada Buta. Kelihatan preman angkuh mangku jani. Wadia kita kiprah kapila liu. Dalem luput. Deleng, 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 sira wataken bebrediane ini. Muncrat netran kadi sumuat. Surya sedang gedi lontana tungkang werda, tumbuh bareng awak sirane. Mapusan makulintang tangan. Oh, semaya aku dening naga taksaka. Oh, pingalaku dening naga pasi. Oh, sumpit aku dening naga pasah. Lembut. Gelang, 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 lian, kuning, ini kayu siapa? Pangakuan itu dikatakan lian, ini kayu. Saling mingkini wau manusia demi kayu kita. Menunggu jin setan sepisanan datang lawan batin luar, rengkanian sampun langsung pulang. Suara kendang gendong kanang segara. Ucap wadah kanang liya. Diri parwata kadang gendong kanang parwata. Tanpa bayu kanang kalu kawannya. Ucap sekanang kanang kalu. Oh, Siwa, oh, Siwa. Melengit, oh, sulacane. Oh, lintas aku melek-melek. Oh, dedeh, dedeh, nyopo jagat. Oh, copot tanganku perlawanan. Iya, benar, bangké ané tadi. Oh, itu tadi kawan sira lepas. Ya, ya, sing mangkin kaya aduh, paling semua. Ana saingon-ingon sira Rama. Wenak pada malam. Aduh, pamulihan maring angguan desa. Wenak pada malam. Ayo, gimana kau ngaburit?